Mama. Ndakubonisa into khe. Can I show you something? Ndakubonisa into. Can I show you something? Ndakubonisa into. Ningamangala You'll be amazed le nto ndizayithetha apha kum. of what I'm about to say. Ayiyakhe yedwa. It's not for her only. Umoya oyingcwele uthi Holy Spirit says, avoid umoya wengxabano. Avoid the spirit of fighting. Avoid umoya wengxabano. Avoid the spirit of fighting Kangangokunako. As much as you can. Because umoya For the wengxabano spirit of fighting, it's like ndubona it's like I see it. Iisofa zintsha New couches, but umoya but the wengxabano spirit of fighting, unyaka the year, iisofa zinonyaka the couches with a zivele year ibe old, ngathi zineminyaka zikhona. It will be like they've been there It's for like years. umoya Like wengxabano the spirit of fighting ubuyisela umva. Takes a person back. Umoya wengxabano Spirit of fighting, uthi umoya ongcwele umoya Holy wengxabano Spirit says the spirit of fighting wonakalisa wonakalisa nemoto. Messes up and even the Umoya car. wengxabano. The spirit of fighting. Umoya wengxabano Spirit of fighting, ungangawazi uba you may ukhona not kwawo. know that it Was exists not in you. always umoya Was not wengxabano always onenza nexabano the spirit of but fighting leads umoya to fight. wengxabano uyakwazi The spirit uzihayida. of fighting can hide itself. Umoya wengxabano uyakwazi Spirit of uzifihla fighting can hide ngaphakathi itself kwenu inside of you all, but ube ukhona. Whereas it's there. So umoya ongcwele The uthi Spirit of God says, umoya the wengxabano spirit of fighting usebenzela ukubuyisela ilife yenu mva. Works towards moving your life backwards. Ubomi benu mva. To move your life backwards. Ngondithanda kwivision As I'm speaking to you, I was in a vision. it's like uhamba nemoto nomyeni wakho It's like you're driving a car with your imoto husband imoshakale and then gets messed up. imoto imoshakale Then endleleni the car gets messed up along the way. umoya wengxabano It's the spirit of fighting. umoya wengxabano Spirit of fighting uyakwazi umosha even imoto. Can mess up even the car. So kunemimoya So there are spirits efuna sona bathixo singawamkeli that we as children of God must not ngoba laa accept. moya So wengxabano that spirit of fighting, As my father, usisi uthi umbone kwivision ehamba ngemoto nomyeni wakhe yamoshakala. My father wathi umoya kaThixo kuwe tatam lo ngumoya wengxabano. My father, nakusisi ecaleni kwam uyayivuma loo nto uthoko bebuye ezilalini yingxabano emva kwenye ingxabano. Uthi my father ukubonile kwivision usithi ndikhalimela lo moya wengxabano kuni. Come and glorify Jesus. Hallelujah. Amen. Yes, siyaphila. Hallelujah. Jesus. Nabantu yohlula. As we are talking right now, tatam, imoto yabo imoshakele. Lidimon lengxabano. It's a demon of fighting. My God. Man of God, as you just spoke with Umama, you said to her, this spirit of conflict will make even a car that is good broke down easily. Even the cushion will get old. Anything that you can purchase, it will quickly get old. Man of God, you said to her in a vision, you saw that they were driving a car and this car broke down. She has just confirmed that ever since they came back from Eastern Cape with her husband, it is conflict after another conflict, fight after another fight. The car, man of God, as you said in the vision, the car broke down. Indeed, our car has broken down as we speak. Far away from Baba me. ndinganithandazeli That I bazalwane. not pray for you, Nawe brethren. thandaza ngabazalwane ba. Thandaza ngabazalwane ba. Pray about your brethren. Father ndiyathandaza. Father, I pray. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Nawuphi na umoya wengxabano Any spirit of conflict awuhlulakale kubo. must be defeated Sime in them. nabo right now We are emthandazweni. standing with them in prayer. Siyawukhalimela. We rebuke it. Awoyisakala. Let it be The defeated. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Abantu move out, move out, move out. Mighty name of Jesus. Out. Come out. You ngxabano Of out. conflict. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Le family nihamba right now. You are leaving this family. Out. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out. Yes. Come out, come out. Indawo yenu iphansi kwenyawo zethu. Your place is under our feet. Niyayishiya le family. You are leaving this family. Moya ndini wengxabano. Spirit of conflict. Out in the name of Jesus. Out ngegama Out in the likaYesu. mighty name of Jesus. Out ngegama Out likaYesu. in the mighty name of Out Jesus. ngegama likaYesu. Yes. Phumani kubo. Leave. Out in the name of Jesus. Ngegama Out. likaYesu. Yes. Yes. Out. Moya ndini wengxabano. Out. Of conflict out. In the mighty name of Jesus. Out. In Jesus' name. Prayer. Uyisakela moya. Qhwaba izandla in Has prayer. been defeated. Clap your Declare.